Ih zanc norm ziangh hoc taux mv dauh buonv aqv, wuov so ninh buonv ninh nyei. Liuz mangc gaax hnangv haaix nor, liuz dangh ziux jienv buonv nyei ziangh hoc mbuo buatc oc. Ih zanc ninh buonv ประมาณ meih buonv 10 yard, buonv 40 yard nyei dorngx. Liuz dangh mbuo mangc gaax ninh buonv hnangv haaix nor, mbuo mangc gaax oc. Mv nzunc seix buonv mangc gaax. Douc yie zorqv fatv deix bun mbuo mangc. Buonv hlang deix nyei nor. Setv ga'ndiev. Mingh baeng gaax. Naaiv mbuo jiex buonv daaih liuz, ih zanc naaiv zuqc hnangv nor oc. 40 yard nyei dorngx hnangv nor. Naaiv gaengh zorc, jangx buonv daauh baan hnangv dangh mbuo aengx zorc liuz mangc gaax hnangv haaix nor bun mbuo mangc. Mv zuqc. Setv nyei aqv. 40 yard aengx jaav hlang dien. Mv hiuv aqv. Niaa, 40 yard naaiv. Aav lamh zuqc wuov mbu'ndongx wuov siqv wuov haac fatv haac. Daaih aengx zorc deix dien liuz nor buonv bieqc, buonv zuoqc.